Jeśli chcesz rozpoznać swój charyzmat, czyli piękny Boży dar, który jest już w Twoim sercu od dnia Chrztu Świętego, został złożony przez Ducha Świętego, dar, którym możesz służyć. Jeżeli chcesz rozpoznać, w jaki sposób Bóg przez Ciebie chce objawiać swoją chwałę, swoją miłość, pokój, radość, uzdrowienie, chcesz rozpoznać, do czego Bóg Cię powołuje, zaprasza, to serdecznie zapraszam na spotkanie 21 lutego o godzinie 19 do krypty naszej bazyliki, na kolejne spotkanie formacyjne Diakonii Uwielbienia, gdzie chcemy rozpoznawać nasze charyzmaty, rozpocząć to rozpoznawanie, a później kontynuować w kolejnych spotkaniach. Serdecznie zapraszam.